Cab mus rau ib leeg ib qho los ces ho muab cab rau tod na. Xyoo nkaus thaum ub koj txiv, koj yawm yij os twb tsis dub tawv mus qhov twb tsis zoo. Lub caij lub nyoog lub sij hawm ua cas nws txawv luaj li na. Koj xav lub caij lub nyoog 10 12 xyoo tuaj muaj 16 xyoo. Es nws cab kiag mus rau puab los? Tau li lauj. Nws laub ib taub, puab siab hlub. Koj saib nws thauj ib taub rau no nws pais tod. Es nws mus laub pliag tsis pub tid na. Mus thov los? Txoj kev seem tim muaj txog ib tug na, zoo li tus na tus hluas tawg puab tuaj kawm tus hluas tawg, peb qheb tau cov dlej siv na yom. Ces koj mas muab tus ntsa qheb ces dlej tawm no. Tab sis koj yeej os qaij qaij hau a. Nws tsis qaij hau los ne. Es koj phob tej yeeb no ces ib txha haus ces nws qaij qaij, ib txha haus ces nws lem lem, ib txha haus ces qhov ncauj zij, txhaus tes tes taw zij tag. Los. Ho ib txha haus ces qhov muag hlo cuag li tus, cuag li zombie koj puav looj, ces zoo li ntawd hab xwb. Nws nquag heev zoo li no. Nws nquag nquag los yom. Nws nquag nquag, nws txaus yeeb cov puag tod ne, cov puag tod. Cov tej Amelikas, cov nyob ntawm mobile home rau Amelikas xwb. Nws yog mobile home cas na? Tsev mas, tsev tsheb mas. Nws puas paub tas tuaj saib nws? Hais lub hov. Cov tom ub, cov tom qab ntoo. Kuv has cov no, ob tug kws nws coj dlej mus tso rau. Koj thiaj os puas paub tas peb tuaj saib nws a? Paub mas, paub tias lub no cas nws yeej qus zog nws ya. Nws nquag zog lawm. Coj ua ntau nkawd los saib koj, tuaj deb tuaj kawg. Nyob hauv nyob saud. Los saib koj xwb. Os, tag kis ces tuaj yog vas thib 1 yog koj mam tuaj los tsev. Ces noj ne, qhov noj noj li qub xwb noj cas? Ok. Koj tsis ncu koj noj tuaj los? Wb tuaj saib koj na. Tus txiv tshiab, kuv tsis yuav yeeb os. Koj puas paub tias yeeb sib nrauj mas? Kuv twb yuav tus no. Kuv kom dab nplooj coj wb tuaj saib koj, twb tos tos ces koj tsis tuaj tom koj txiv lub ntees na. Es twb hais tias koj yuav tuaj tod, dab nplooj los yuav thauj koj ne, yuav tuaj tom ntees no ne. Es koj twb tuaj tau tom dab nplooj lawv tsev ne los? Tom plaub xyoo tom ub dleb dleb tom ub, dleb heev sab other side sab tod dleb dleb. Ua los. Sab tod thiaj 8 los 10 mais hab dleb dleb heev. Wb tias ua cas tos tos ob hnub no tsis pom koj tuaj saib os, koj txiv kom dab nplooj thauj wb coj tuaj saib koj, es koj nyob li cas ua cas tuaj txog teb chaws no es mus nrhiav nej ua dog ua dig li no tas li na. Tsis paub li lawm. Es thiaj tias o, tuaj teb chaws no ntev ntev tsis tau pom nej, kom dab nplooj coj wb tuaj saib koj no. Es nyob li cas xwb no? Nyob li no kaj siab dua los? Los, es twb tshuav Maiv nkawd ne, cas koj tsis mus nrog Maiv nkawd nyob? Lawv cem thiab. Nyob no ok los? Kawg tsis muaj chaw tawm qhov twg ces kawg nyob li no xwb. Siab cia lub saib khwb puas. Khwb puas tuaj saib koj mas? Yij Kuam tas kom peb tham ntsug Yij Kuam, has Yij Khwb tas kuas phem tuaj coj aib tawm txoj kev txom nyem nuav, peb ib leeg pab, yeej tsub ib teg kom dlhau qhov nuav. Aib mas kuv ntsia tau tas muaj ib tug tsub teg dlhau xwb, 100 percent los. Es twb tshuav koj tus me tub twb loj loj twb muaj 17 xyoo nej los. Kawg tus tub tas ob peb hnub ces tub tuaj tos koj xwb mas los. Es koj tuaj nyob tej no es kuj txhob haus yeeb haus tshuaj es saib puas ua tau neeg zoo ces rov qab los ua neeg zoo xwb mas los. Kawg tsis muaj chaw mus qhov twg ces koj ua neeg zoo lawv yeej pom yus tsis zoo thiab. Es txiv hluas txhob haus yeeb haus tshuaj xwb mas los. Es kom koj txhob haus yeeb haus tshuaj kom koj lub hlwb rov qab zoo. Twb tshuav koj tus me tub ne, los nrog me tub nyob xwb mas, ob peb hnub me tub yuav poj niam los nrog me tub nyob xwb mas. Nyob zoo. Muaj haus tsis muaj tsum thiab. Ua es Thoj los nyob qhov twg no? Thoj los nyob lub nrad los? Lub tsev zoo ntag peb. Yus txiv hluas pom koj no hlub koj kawg li os. Koj xav kom Khwb tuaj coj koj? khwb tias cia saib khwb kuv muaj tshais cov no. Khwb nyob puag pem peb ne. Tias mas khwb yuav seb nws thaum twg nws vaj li mas yuav tsheb npav. Koj zoo kuv tau koj cov ntaub ntawv, koj laiv si koj hais kuv mas muab koj xwb. Koj tsa koj tsis tau muab daim xov so kuv. Koj tus xov so koj daim ID koj tsis tau muab kuv. Es nej cov nyob ua ke no yog Hmoob xwb los? Hmoob nyob hauv nkuj no. Hmoob xwb los? Es nej nyob no nej noj chaw noj nrhiav hauv li cas mas? Koj tsis nyob no, cas koj nyob ko? Koj tuaj tom tsev tuaj los? Es koj tuaj saib lawv? Kuv xav tias ntshe ua cas koj nrog lawv nyob no. Koj tuaj saib lawv los? Koj muaj neeg nyob no hab cas na? Mob li cas? Mob stroke. Yog mob stroke. Kuv paub mas, kuv paub kawg tias koj muaj mob mas, tiam sis kuv tsis xav tias yuav yog tus mob ntawd, xav tias yog lwm hom mob es yuav tso yus lub cev xwb. Lub no los? Mus saib puas tau na. Mus xauj koj saib koj nyob li cas pw li cas hauv no. Cas nej nyob tau ntxim hlub luaj na txiv hluas. Tso thev tib si los? Nyob li ko xwb. Es, los soj es, ces zaum li ko es tsam cua hlob es koj cov no puas yuav ya tau mas los? Ok los? Ya tsis tau los? Es hmo ntuj pw puas no thiab os? Los? Koj tus me tub twb loj loj os, peb lub me tub loj es kuv twb nrog nws tham tham kuv tias nws loj ces kom nws kav tsij yuav poj niam tso kom nws tuaj tos koj es koj mus nrog nws nyob. Kuv twb nrog nws tham tham, koj tus me tub mloog mloog lus kawg twb caij txawj mus ua zog mus ua hauj lwm tau tau nyiaj os. Koj txom nyem ib ntus nws loj nws yuav tuaj tos koj na. Txiv hluas txhob xav li ntawd, ces tshuav koj tus me tub nws tuaj rub koj tes os, hnub nws loj peb yuav kom nws tuaj coj koj mus nrog nws nyob hos. Es ob peb hnub nws loj ces koj rov qab mus nrog nws nyob es txhob nyob tej no txom txom nyem na. Nws mloog lus mas kuv twb nrog nws tham tham, kuv twb hais nws, nws tias ua li ntawd hnub nws loj nws hlub koj kawg. Tab sis nws tias nws hlub koj kawg tab sis mas nws yeej xav xav muab nyiaj rau koj, tab sis yog nws muab ces koj mus yuav yeeb haus ces nws tsis xav muab, tsam ib pliag ces koj haj yam haus tej ntawd nws thiaj xav koj los ua neeg zoo na, koj tus me tub na. Kav liam, es tsis muaj ib tug neeg txheeb ze koj li los cas na? Tsis muaj tib yog, sib paub xwb. Ces cov no yog Hmoob nyob tib si los? Es lawv mus twg tas na? Lawv mus Laj los? Cas yuav hlub koj luaj txiv hluas. Tuaj nyob tej chaw li no es yuav noj yuav haus li cas mas? Tshaib plab na, nyob li no na. Ua mov noj thiab xwb los? Es ua mov ntawd, es qhov cub nyob twg mas? Tsauv taws los? Os, mas tsauv taws ces mam ua mov noj xwb los? Es twb tsis muaj dab tsi ntxuav lauj kaub tais diav nej los? Es ua thauj dej los ces ua mov es twb cov lauj kaub no es twb tsis tau ntxuav li ne los yuav? Noj lub twg ntxuav lub twg los? Ua lub twg ces ntxuav kiag lub ntawd. Ub, es nej tej ntsev no es zoo li no tas es puas zoo noj na, tsis muaj nab ya ntim na txiv hluas? Nyob no txom nyem ua luaj es mus kuj txhob haus tej ntawd es kom yus lub hlwb zoo es mus ua zog mos es thiaj tau nyiaj mos los. Muaj cas noj ntawd, tsis muaj. Ub, cas yuav hlub koj ua luaj li na, koj nyob no es koj xav tias yuav ua cas koj thiaj tawm txog txoj hauv kev no no? A, es koj puas tseem nco ub nco no mas? Nco ces kuj xav hais tias saib yuav ua cas thiaj ua tau neeg zoo ces mus ua neeg. Tsis muaj txoj kev yus tawm qhov no mus mas. tsis muaj txoj hau kev tawm. Es yog muaj ib tug neeg coj koj mus es mus nyob tom tej teb tej mus ua teb tej koj puas kam mus nyob li ntawd mas? Kuv mus tiam sis mas tsis muaj cov coj thiab. Los mus nyob tom tej teb tej mus ua teb tej ces ua hauj lwm tej ces ua teb tej ces tau nyiaj los yuav mov noj los. Nyob qhov no tsis paub mus qhov twg. Los ntxim hlub luaj li os ntuj. Koj tias cov Hmoob no mus twg tas lawm? Ua si tas los? Ces tsaus ntuj nej mam los pw. Ntev ntev tsis tau pom nej, kuv hais dab nplooj tias hnub ib nws twb hais tias koj yuav los mus tom koj txiv lub ntees, ces twb tos tos puas pom koj los thiaj pom koj na has. Tsis pom li ces thiaj hais tias kom dab nplooj coj yawm yij wb tuaj saib neb no ces saib nej no tom no es kom kuv pom koj ib muag tuaj txog teb chaws no pheej hnov lawv tias koj tuaj nyob tom no xwb no nyob cas thiaj kom nws coj wb tuaj saib koj na. Es mus nrog nej ua cas nej ho tsis sib yuav thiab no? Tham hluas nraug lawm. Tham hluas nraug ces neb cia nyias mus nyias xwb. Xyov li los yom. Kav liam mas. Mus ncig saib puas tau lawv nram tej nrad na. Mus ncig saib lawm los ok thiab os. Los mus saib, xav mus saib Thoj lawm. Pais coj mus saib Thoj. Mus saib wb kuv tus phooj ywg Thoj nrad nyob li cas lawm. Thoj, thaum ib Thoj peb twb yog ib phaum neeg tab sis ua cas Thoj Tus no yog txiv hluas os. Peb mus saib cov hauj lwm nyob rau nram California na. Tus no yog kuv tus txiv hluas os na. Tab sis kuv nyiag thaij lawv xwb, tsis hais lus. Txiv hluas os, tib tug qaij hau nte xwb, tib tug qaij qaij hau xwb. Cov hauj lwm, lawv xov vaj zoo luaj li na. Cov lawv ho laib, lawv yug aub thiab as, lawv cov aub tuaj caum peb ne. Yug aub thiab xov laj kab mos. Muaj aub muaj qaib thiab os. Thoj na. Ua, nej cas yug qaib tom no thiab los? Es nej puas muaj dab tsi rau qaib noj na? Ua los. Ib tug tsib caug. Ua los. Nej cas muaj ib tug maum aub nyob nrad thiab lauj yom? Muaj maum aub thiab muaj qaib thiab yom? Thoj nyob hauv txaj as. Lawv tej chaw no. Cas Thoj lawv ho laib cov no coj los xov li no thiab na? Mus txiav laj kab los xov. Thoj puas kam tawm los na? Thoj zoo cas thiab. Thu ne, Thu nyob qhov twg no? Pawg los. Thoj tseem nyob puag tod los? Thoj, tej zaum Thoj tseem nyob puag tod. Ob, Thoj mas thaum hluas mas zoo nkauj tshaj li os yom. Koj tsis nco qab kuv, kuv yog Paj Ntaub. Los koj txawv teb no yog. Kuv nyuam peb tsis tsis nyob puag tid lug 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 no. Lawv koj txawv teb no yog. Tsis tus qhov yawg los. Tus qhov yawg tshab, tus no kuv tus qhov yawg tshab, kuv tus qhov yawg thaum ub yog Yeb. Os, tus phooj ywg na. Ces kuv tsis ncu qab os. Peb nyob puag tid lug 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 ob lub ne kuv tsis has kuv zoo nkauj hab os. Tab sis ob hnub no kuv tsis tsis lug tim no kuv dub tag. Kuv tsis muaj. Ob hnub no ib kuv puas tab kuv tsis muab kuv daim nas dlub saib kuv tas ua kuv haib hab mas. Kuv twb muaj ob tug ntxhais os, kuv twb tso dlub hu YouTube koj nej saib mas. Kuv ob tug ntxhais nyob tos Hli, tug no, kuv ib tug ntxhais twb yog 17 xyoo, ib tug 16 xyoo os. Ua cas koj tuaj txug teb chaws koj txawv dlej hab yog. Nub ko kuv ncu koj ncu mas nyob peg nram ua lej puab yog. Li no mus yuav koj yog nyag laug nyag tag. Koj tsawg tug lawm? Koj xya tug los? Koj yuav tug nuav ne? Tus nuav peb tug. Tus nuav peb tug los? Zoo. Meb nyob qhov twg tuaj na? Meb tuaj mus ncig tsis? Kom lawv txiv tuag ne. Kom lawv txiv tuag, puab tuaj thaam los? Peb tuaj saib. Yuav tuaj.